Республиканың спорт министерствозы Олимп училищенің чӧбі хоостыра тренерлерге амды спорт устаныстарының пӧліктерінің паза олған спорт школаларының устағҷыларына пілістерні алғыдар семинарлар иртірче. Аның тестігі чардығында марығларны, кӧзідіглерні паза чыылығларны иртірер оңдайларға ӱгренгеннер. Лектор килген, прай чоохтапча, международный соревнованиелердең сығара, пу самый муниципальный соревнованиелер кирек, хайдағ алызығлар пар, хайдағ правилалар пар, аны прай чоохтап пирче. Анҷа кӧп пілбеебіс, но мында кӧп найма чоохтап пирчелер піске. Анзы истегі техника, прай пос. Ну, опыт тоже полар мына арғызының. Хакасияның спорт министерствозы мындағ ӱгредіглерні тиктең не иртірбинче. Халғанҷы чылларда республика хазна программаларына кіріп, уғаа кӧп спортзаллар, стадионнар паза спорт ӧргелерін пӱдірче. Анзы регионнар паза хазна чоннар аразындағы марығларны иртірерге чахсы оңдайлар асча. Аның ӱчӱн піс чоннар аразындағы кибірлерні чахсы пілерге кирекпіс. Кӧп найма пар, ну, хайдағ им правилалар пар, хайдағ имелер, ну, кӧзітчелер, этикеты, хайди встречать кізілерді, хайди провожать поларға спортсменнерді, руководствоны прай, андағ прай чоохтап пирчелер. Мындағ нандырығлығ ӱгредігні апарарға Москвадаң МГИМО-ны паза РАНХиГС-тің узы Геннадий Тужилин хығыртылған. Ол телекей синіндегі паза чоннар аразындағы марығларны WorldSkills чемпионадын иртірерінде полған на сай ӧткін араласча. Аннаңар мындағ пӧзік пілістіг устың кӧрізінең хайдағ даа марығ пір законнаң тузаланча. Ползын ол телекей паза орындағы марығ. Мында пірдее туртуғарға кирек чоғыл. Кӧп чонны чыыпчатхан кізі, пірігіс алай министерство, хайди даа орындағы, региондағы паза хазнадағы устағ-пастағларны мында араластырарға кирек. Анзы тимненіс паза арачыланыс сурығларынаң палғалыстығ. Хакасияның чуртас сині чыл сай ӧсчеткенде, піске ідӧк посты турыстығ кӧзідер, тудынар паза тилер пілістерге хайығ саларға киректелче. Альберт Колумаев, Руслан Шалгинов, хабарларға.